Helo a chroeso i raglen Gŵyl Haf Dysgwyr Dwyfor 2020. Dwi yma ar ben garn yn edrych allan dros Bwllheli. Ar noson fendigedig, mae hi'n braf iawn yma heno. Wrth gwrs, fel arfer, ar ddechrau mis Gorffennaf, da ni yn y coleg yn paratoi am y cwrs ha, ond ddim eleni. Da ni'n edrych ymlaen at y flwyddyn nesaf. Ond, da chi wedi bod yn brysur yn cystadlu, yn y cystadlaethau sy'n rhan o'r Gŵyl Haf. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi bod yn ysgrifennu, pobi cacena a thynnu lluniau. Rwan heno, yn y rhaglen yma, da ni'n cael y canlyniadau, the results. Y cystadleuaeth gyntaf ydy'r cystadleuaeth dyddiadur, diary, dyddiadur 2020. Mared Lewis oedd y beirniad, a da ni'n mynd i glywed rwan be oedd Mared yn feddwl o'r cystadleuaeth yma. Mi nes i fwynhau beirniadu'r gystadleuaeth yma yn arw. Mi nes i ddewis yr enillydd achos mi nath o wneud i mi chwerthin. Mae o'n ddyddiadur da am y cyfnod yma. Da chi wedi medru deud llawer mewn ychydig geiriau. Felly, yr enillydd ydy Iestyn neu Mary Robinson. Llongyfarchiadau. Rwan, mae Mared yn mynd i ddarllen eich gwaith. Dyddiadur lockdown. Dydd Sul. Nes i dorheilo heb ddillad yn yr ardd. Dechreuais i ddarllen War and Peace. Yfes i botal olaf o win yn anffodus. Prynes i fwy o win ar-lein. Dydd Llun, redes i am 10 milltir. Gorffennes i War and Peace. Prynes i feic ymarfer corff ar-lein. Dydd Mawrth, nes i dacluso'r llofft. Nes i goel cerdd yn yr ardd. Dechreuais i Crime and Punishment. Prynes i ddiffoddwr tân ar-lein. Dydd Merchar, wnes i ymuno a band ukulele ar Zoom. Gorffennes i Crime and Punishment. Beinties i tu allan y tŷ efo paent pink. Brynes i ukulele ar-lein. Dydd Iau, siaradais i efo Auntie Jane yn Awstralia am 4 awr. Dechreuais i Bleak House. Brynes i soffa newydd ar-lein. Dydd Gwener, edryches i ar 6 ffilm ar Netflix. Dwi ddim wedi gorffan Bleak House. Brynes i hammock ar-lein. Dydd Sadwrn, mi ges i fy neffro gan y ffôn am 8 o'r gloch. Roedd na dagfa ar fy ffordd, llawer o fania gwyn. Gwych, mae popeth wedi cyrraedd. Daeth y postman a bil coch cerdyn i visa. Stwffia Bleak House. Dwi'n mynd i agor potal newydd o win. Diolch Mared, a llongyfarchiadau eto i Iestyn neu Mary, a diolch i bawb nath gystadlu yn y gystadleuaeth. Nesa yn y rhaglen, da ni'n mynd i edrych ar y gystadleuaeth Bake Off. A'r thema yma oedd fy Nghymru, a'r beirniad oedd Elliw Gwawr. Dyma'r 5 gacen oedd yn y gystadleuaeth. Maen nhw'n edrych yn fendigedig, tydyn. Da chi'n gwybod mod i'n licio gacen yn fawr. Ond dyma be oedd Elliw yn feddwl o'r gystadleuaeth.
Da chi gyd wedi bod yn brysur iawn. Mae pob un o'r cacennau yn edrych yn flasus dros ben. Mae'n biti mod i ddim yn medru bita nhw hefyd. Rhaid I mi rhoi'r wobr gyntaf i'r gacen fflag Cymru. Dydy o ddim yn hawdd gweithio efo eisyn ffondant ac mae'n cymryd dipyn o sgil I wneud draig cystal â honna. Felly, yr enillydd yn y bake-off ydy Gwraig Dda, Angela Wright. Llongyfarchiadau Angela, dyma gacen Angela eto, a neges gan Elliw. Llongyfarchiadau a daliwch ati efo'r Gymraeg a'r pobi. Cacan fendigedig. Diolch yn fawr I bawb yna. Y gystadleuaeth nesaf heno ydy'r gerdd. Cerdd I godi calon. A'r beirniaid yma oedd Ifor ap Glyn. Felly, be oedd o'n feddwl o'r gystadleuaeth? Mae'n braf gen I ddeud bod safon y Gymraeg yn reit dda gan bawb. Mae'r gerdd sydd wedi ennill yn gerdd syml, ella ddim y gerdd fwyaf uchelgeisiol yn y gystadleuaeth. Mae'r enillydd wedi llwyddo I ddeud yn ddigon syml efo digon o ffresni I gadw diddordeb y sawl sy'n gwrando ar y gerdd. Felly, dyna be oedd Ifor yn feddwl. A'r enillydd yn y gystadleuaeth yma ydy B.Ec neu Barbara Hooker. Llongyfarchiadau mawr, Barbara, a dyma Ifor yn darllen eich cerdd. Bore yma, mae'r byd yn rhyfedd, ond mae'r aderyn dyn hapus. Bwyta gellygan, tasgu yn y pwll, ysgwyd ei blyd du gwlyb, canu am ddim reswm, dim ond am lawenydd o fod yma y bore yma. Byddwch fel aderyn du a chanu y bore yma. Hyfryd. Diolch yn fawr I Ifor am ddarllen y gerdd yna a llongyfarchiadau eto I B.Ec neu Barbara ar ennill y gystadleuaeth. Da iawn I bawb nath gystadlu. Mae yna fideo arall ar ein sianel YouTube efo Ifor yn siarad am bawb oedd yn y gystadleuaeth. Felly, da ni wedi cyrraedd y gystadleuaeth ola yn y rhaglen heno. A'r gystadleuaeth yma ydy'r ffotograffiaeth. Fy milltir sgwar oedd y thema a Dewi Wyn oedd y beirniad. A mae gan Dewi siop ym Mhwllheli, siop ffotograffiaeth, felly mae o'n ddyn da I feirniadu y gystadleuaeth yma. Da ni'n mynd I edrych ar lluniau I gyd, lluniau pawb yn y gystadleuaeth I ddechrau. A diolch yn fawr I Peter Lane. Mae o'n mynd I ganu Flat Hiw Piw tra da ni'n edrych ar y lluniau, felly mwynhewch. Mae sŵn yn motyn llaen, sŵn hwyl yn codi, blociau gyd yn gweithian, David Jones yn gweddi. Ni fedrai aros gatref yn fy miw, rhaid I mi fynd yn llongor iawn a fflatiw piw yn hwylio heno, sŵn codi ango. Me fynnai fynd I forio, me wisgau capi gloi yw trabaddau byw,
Os cael fynd yn llong go iawn a fflat yw biw. Mi brynau yn y werddon sannau sidan, sgidiau bach I ddawnsio, a rheini a baclau arian. Mi fyddai'n o'r bonheddig tra bydda fyw. Os cael fynd yn capten chlong a fflat yw biw. Mi gadwai fflat fel pal o'r gora, bydd gorio mawr a chrafi bob ben bora. Mi fydd y presyn sglenio ar y chliw, pan fyddai'n yn capten chlong a fflat yw biw. Diolch, Peter. Canu ardderchog a lluniau ardderchog. Mae'n anodd dewis y gorau tydi. Wel, dyma be oedd Dewi Wyn yn feddwl. Wel, sôn am waith caled oedd beirniadu eich lluniau. Roedd na aml I lun bendigedig yn ei plith. Da iawn chi am gystadlu. Ar ôl amser hir yn edrych ar eich lluniau, mi ddaeth lluniau 2 neu 2 i'n sylw yn arbennig. Roedd gwaith yr enillydd yn gampus efo 4 llun cry iawn. Felly, yr enillydd yn y gystadleuaeth ffotograffiaeth ydy Grisia i'r Nefoedd neu Mark Rudman. Llongyfarchiadau mawr, Mark. A dyma luniau Mark eto. Mae'n bosib gweld lluniau pawb yn y gystadleuaeth yn ein grŵp Facebook, felly os da chi eisiau cymryd eich amser I fynd trwy'r lluniau, dyna lle I ffeindio nhw. Wel, llongyfarchiadau eto i'r enillwyr. Diolch yn fawr iawn I bawb sydd wedi cystadlu. Diolch yn fawr i'r beirniaid a diolch yn fawr I chi am wylio heno. Daliwch ati efo'ch Cymraeg dros yr ha. Mae yna ddigon o bethau yn digwydd efo Dysgwyr Dwyfor dros yr ha. A da ni'n edrych ymlaen at eich gweld chi eto yn y dosbarth ym mis Medi. Felly, cymwch ofal a nos da.